Kanadido Polang kakaisa kaitoni agency kaitoni sagirong no bothanai saboba Paul songsang na bole na bo bufron simi bo kaitono poito khlaike jepro bo kaitor bai mokol kana khaire jago afron simi bo kaitono bo poito khayo afroko bota maka sairma afroko bo kaisa imang hakino guinai bo bible ti saka bo wan sugui sikya seng kaitor bai chumui saka malai manai hai engnai om haki kaisa bo kaisa imang hakino gui seireka bible phia buni mang no kebang ma bible tongnai do phia ba kaitini kok thai hingke bible belai ni kom phia bo borok ru thalayo hamnani chanani omamang ru thalai ta geta kebang mano lama korai tongnai keta o kok thai rok bai yang kaitor phunuk jangmani yang paitak sani kok ramani ke masapani khel khaine kerikya ge abo sabo ba sabo lama kora khaba mo kaitor da kaitor ne gebang tongnoro kiriya da kisa kirti kaitunu kina hano klaisa okok thairong no poroi kaitunu klaisa haita wan sugdi kondina kaito klaya asak ha kaiton ha sak klaya ble hano seng hai somjogan na habai manani phatchake o diuni bisingti sini kabang ma siring thai tongo sing poito khlanyarok husong nani tongo number 1 Peter chapter 5 verse 8 sisai tongni nai tongdi noni kena ari shaitan singho pungja khaike khoroksa sukno morokna bagui yang naitugui tongkha sisai tongna nangnai sing nai tongna nangnai tabhinba shaitan sini kena ari bo siring sinike toya khoroksa sukno bo sepman khe bo yakaira bo bar kol khainai kabangma kok sanai tei shaitan singho pungja khaike khoroksa sukno monokna bagui yang naitugui tongnai tongkha hini sawo orono sing srai sayongna nango shaitan rok yang pungui tongo borok belai khano khuijak borok lasia kiriya khe bar nono kol khainai nono ahaino yakari riglak obonongkha shaitaroni tomung number 2 shaitan bible ni kokno nini thani tubunai phia boni musung tuise nono sanai Matthew chapter 4 verse 6 bono hai hini saka ning kaitini sajla khe oha baklaidi tamni hinke elambago okok tongo kaitor bini suari rokno nini bagai dagiwano nini yakong holong lang yati ke borok bono yakbai yasak sogano shaitan nini ani aro phaipro bible ni kok no tobi phainai sing wana thai krije bo bhaike bible ni kok no saiman nei shaitan bo bible ni kok no tobi phainai nini thani phaipro phatani kok no tobi phaiglak bible ni kok no tobi phainai ning poito khlaitung hone o bible ni kok no to phano bo boni sakni musungtui nono sanai tamni hinba bo nono boni khiyok kasari buthari paanyar bagise phayo number 3 bible phola kathani bisingti sikha hani borok gosiklak oborok nongkha kal group rok bible phola kathani bisingti sikha hani borok gosiklak obo kaitini kogya obo Paul Peter simani borni sakni musungtui simase hani kabangma borokno mainwas khlainai 2 Timothy chapter 3 verse 16 elambakni beba kokno kaitorbai kobol jagui simani abo kubuino phurung thani sugo tatal hini phunuk thani sugo samong sayano sari thani sugo phia kaham ke tongnani phurung thani sugo o elambak sijak mani kaitoni bisingti se sijak honi sao pholani bisingti se sijak honi sao aboni bagai shaitan rok o kaitoni kokno puila norgrao number 4 odiari phatar rok eba masia phatar rok sini bisingono tongnai hini sao 2 Peter chapter 2 verse 1 agi phuru porni bisingo diari phatar rok basakha abutui keno noroni bisingo bo kokse phirngai rok basanai oro tamosa abutui keno noroni bisingo bo koksaya phirngai rok basanai aboni maneno aboni kok mangno ongkha shaitan eba diari phatra masia phatra phatarni phaigla borok nini ani bisingono tongnai borok jisuni mongnai no phainai borok saksakno Christian no hini sanai sakno poito khlainai kaham ke poito khlainai bible yagona oino phainai nini ani bisingo to oino sabainai sing husongna nangnai number 5 borok sakbanong mani kerong kothmano sabainai 2 Timothy chapter 4 verse 4 borok kokubino khunjukai gila kerong kothmaro gose kaisom layano kerong kothma sanai phainai te abono kaisom naibu tongnai hini sao diari phatra masia phatra rok borni sakni kerong kothmaro se sanani phayo aborno baksa borok tuijagai khana jagai borni uklogo thango lama koroi thango tei molprom borni bagai
thnyani phasingo thango. Number 6 kaitini kokno tubui nin thani sikri sokoro khlainai borni kokno kubui khlaina bagi. 2 Timothy chapter 3 verse 6-7 abotironi bere baksa nogo thangthangui buri helangrokno yak khao a buri rok somsokni bagui bokhorok hilikjak borok poder potke musungui tongo borok srungna mang nai tongo tamokhe kubuino sawi manphlaya oro sananai makhe buri helangrokni kok mangke poito heleng poito khlaisugia saka saka sibi omhai borokno sikri sokoro khlainai kaitini kok tatal ke sawi lama kornai hini sao taboknomri paithani sal belai sampai toka Jisu Kristo phainyan nai tongkha eba ke phaikya chainao phaithangka saur kuriao phaithangka hani kwbang mano sikri sokoro khlaio kaitini kok bai tei heleng rok hingake arono khajagui paio tamni hinma borok sinato musungo haipano kuthuko thangjageni bagine khajani takhuk tei bhuksong omongkha Almighty God ni khorangse kaplaisa kaito sau hinnai rokni tomungse norok nungnai kaplaisa kaito sau hani haipano Bible verse kri obor nongkha o kaplaisa kaito ni tomung obo soitani khorangse borokno pholani sikogrok khairokma kurui o sikogrok sisigui klangi thangnai buthari klangi thangnai husongdi onyakhe kirima singsa tongo birman tongo kaito norokno hamari khlaitung tei o diari phatra masia phatrani yakni katinani phan dithung amen.